לאמיר גיין רבותי צו די דריי lines פונעם הייליגן רבי'ן מיט דעם וועלן מיר ענדיגן די שיעור מיט סייעתא דשמיא. אה! נאכאמאל עס קומט די יארצייט שבת קודש איז די יארצייט פונעם הייליגן רבי'ן, מ'האט געשמועסט זיין גאנצע לעבן האט ער זיך אוועקגעגעבן פאר שידוכים, שטייט אין די קדמונים אז א איד וואס האט בחייו אוועקגעגעבן זיין נשמה זיין לעבן פאר עפעס, האט ער אויבן אין הימל א מורא'דיגע כח ווייטער משפיע צו זיין. אשרינו! און איך דאנק דעם רבונו של עולם איך האב אויך געהאט דערין א חלק, צו קענען מגלה זיין פאר דער וועלט די סגולה נוראה, דאס אידן ווערן געהאלפן ביים הייליגן ציון אין ניו דזשערסי, איך האב די וואך יעצט אלע מיטגעהאלטן אידן, ס'איז נישט דורך געגאנגען קיין צוויי טעג וואס איך האב נישט געהערט נאך א מעשה, נאך א מעשה, נאך א מעשה, אידן זענען געגאנגען מ'האט געשטורעמט דעם ציון א גאנץ יאר, ווער רעדט נאך ביים הייליגן יארצייט ווען ס'קומט די סגולה פון גיין זאגן און זינגען הגלה נא, וואס דער רבי האט געזאגט אז מ'וועט קענען געהאלפן ווערן, אידן ווערן געהאלפן מיטן גוזמאות'דיגע מעשות, גוזמאות'דיגע מעשות, ניין פאריאר ביים ציון, א געפאקטע ארום געווען פול געווען דארטן הונדערטער הונדערטער אידן, צו מנינים מ'האט געזינגען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, אידן זענען געקומען פון ארץ ישראל, מ'קומט פון לאנדאן, פון ענגלאנד, פון איבעראל איז מען געווען פון אלע עקן, און מען געווען אידן זענען געהאלפן געווארן מיט אויסטערלישע אויסטערלישע ישועות, ס'איז נורא נוראות, מען קען עס ניטאמאל פארשטיין ווי ווייט א צדיק באקומט א כח, ס'איז מורא'דיג, און איך טאר טאקע ברענגען א דאנק פאר אונזער רעבן זאל זיין געזונט און שטארק, וואס ער האט גענומען אויף זיך יעדעס יאר דארטן ביים ציון, און ס'איז בדין נישט יטול שכרו, ווייל ער גייט והולך בדרכי אבות, ווי יעדער איינער ווייסט אז דער רבי אונזער האט אויך פונקט ווי זיין טאטע איז טיר איז אים אפן פאר שידוכים, וואסערע איד, וועלכע איד, נישט חילוק זיין חסיד יענעמס חסיד, וועלכע איד ס'דארף הילף אויף שידוכים איז ער גרייט א גאנצן צייט, און די הארץ האט אים געווייטאגט, און פאר דעם האט ער זיך קובע געווען אז יעדעס יאר דארטן ביים ציון, דאס איז דאכט זיך מ'גייט גיין ציון זעקס דרייסיג גייט דער רבי ארויף אויבן צום ציון, די buses גייען זיין פון אלע זייטן פון קרית יואל פון מאנסי בארא פארק וויליאמסבורג גייען איבעראל און טאקע דא א נחת ארויסברענגען דעם נתן לטוב דארף שוין געהאלפן ווערן מיט זרע שקיימא וואס ער מנדב די buses אידן זאלן קענען גיין געהאלפן ווערן עס זיין א געוואלדיגע מעמד צוזאמען הגלה נא פאריאר איז טאקע יונתן שווארץ געקומען מיט טויזענט נעמען טויזענט אלטע בחורים און מיידלעך, יונתן האט מיר געזאגט אז רוב פון די ליזבורג שוין זענען חתנים און כלות געווארן, דער אייבערשטער זאל העלפן יעדער איינער זאל געבענטשט ווערן ווייטער, דער הייליגער רבי האט אוועקגעשטעלט מורא'דיגע דריי דריי הלכות פסוקות, איינס, ביז די אכצן יאר, איך חזר איבער, איך האב עס פאריאר געזאגט, איך עס נאכאמאל איבערחזר'ן, ביז די אכצן יאר ביסטו בארעכטיגט זיך צו וועלן plain ווייל איך וויל מיך וועלן. מ'האט אנגעטראגן א שיינע זאך, א גוטע זאך, ס'שמעקט אים, לאמיך זען צו ס'דא נאך אתרוגים אין market, לאמיך גיין קוקן, לאמיך הערן, זייער געשמאק. ביי אכצן יאר מיט א מינוט איז עס געענדיגט, דארפסטו נעמען וואס דו האסט אויפן טיש, נאכאמאל קיינער הייסט נישט עס יעצט נעמען, איינער וואס זעט נישט הערט נישט און טראכט נישט און לאכט נישט, דארפסט נעמען איינער, אוודאי א גוטע זאך, אבער קענסט נישט יעצט plain ווארטן, אולי גייט באלד קומען א שדכן גייט מיר אנטראגן נאך א שידוך, און דער אמת דער רמב"ם זאגט אזוי. דער רמב"ם זאגט עס הלכה פסוקה, רמב"ם, פרק ט"ו, הלכות אישות, הלכה ב', משהגיע לגיל שבעה עשר, ווען א קינד קומט צו צו זיבעצן יאר, צריך לישא אישה, דארף ער חתונה מיט א פרוי. דער מגיד משנה פרעגט דארטן אז די משנה זאגט דאך בן י"ח שנה לחופה, שמונה עשר לחופה, נישט קיין ש. ענטפערט שוין דארטן דער מגיד משנה ענטפערט אז מיינט צו זאגן אז מען דארף אנהייבן ביי די זיבעצן יאר, און ביי די אכצן מיט א טאג דארף מען ענדיגן, מען דארף עס ענדיגן, מען דארף דאס וויסן, די אלע וואס האבן פארפאסט די אכצן יעריגע מ'הא מ'איז געגאנגען ווייטער, נאכדעם הייבט זיך אן, טראגסט אים אן א שידוך ביי די ניינצן יאר, ביי די צוואנציג יאר, פרעגט ער זיין מורא'דיגע קלאץ קשיא, די שידוך האב איך דאך געקענט טון ביי די אכצן יאר, און ער פרעגט נאך דעם שדכן דעם טיפשות'דיגן שאלה. בהמה די די שדכן פרעגט ער דאס, די שדכן זאגט ער דאס, די שידוך האסט דאך געקענט איבער די אכצן יאר, איך האב פאר דעם איד נייעס, ווארט נאך צוויי יאר און עסט האבן נאכאמאל די שאלה, דאס האב איך דאך געקענט טון ביי די צוואנציג יאר, ווייטער און אזוי איז דא מענטשן פרעגן עס, זיי זענען שוין אינגאנצן צופרעגט געווארן, זיי האלטן שוין נאך די דרייסיג פערציג יאר, קענסטו נישט אנטראגן קיין שידוך. קענסט מיר שוין כמעט אנטראגן נאר א נפטרת, פארוואס גאר אלעס קען ער זאגן אז דאס האב איך שוין געהאט, דאס האט מען מיר שוין אנגעטראגן. רבותים, אכצן יאר מיט א טאג, פארמאך, פארזיגל. number צוויי האט דער רבי געזאגט, זייער וויכטיג ביי שידוכים, מענטשן מוטשען זיך, איך דארף די זאך, איך דארף די זאך, יענער שיקט דיר איין message, איך דארף דיך נישט, איך דארף נישט דיין משפחה, עטס זענטס אראפגעקוקט ביי אונז. כ'גיי געבן געלט, כ'גיי באצאלן, כ'וועל. במציאות האט דיין זון טאכטער חתונה אין יענע משפחה א צעמזיקטער מענטש, מ'קוקט אייביג אן ווי דער גרינער איז אריינגעקומען אין אונזער loyal family, אין די elite family איז אריינגעקומען דער גרינער און מ'עסט דיך אויף די יארן. מה שאין כן טאמער איז דא איינער וואס וויל דיך, דער רבי פלעגט דאס אייביג זאגן, אויב יענער וויל דיך, נעם עס. ס'האט א שיינע פאר פראצענט מער חשיבות טאמער יענער וויל דיך. א וויכטיגע זאך. קריך נישט אויף קיין בוים, נעם ווער ס'וויל דיך. דאס איז number צוויי. number דריי, האט דער רבי געזאגט אז ס'איז א טעות מוחלט אז מ'מיינט אז מ'דארף האבן א גוטע געפיל, ס'דארף ציען צו טון א שידוך. מורי ורבותי, ס'איז שקר וכזב. שידוך דארף זיין איין זאך, ס'דארף זיין א בחור און ס'דארף זיין א מיידל. דאס דארף. נאכדעם אויב ציט דיך עס, ס'איז א lottery ticket. האסט א מורא'דיגע גוטע געפיל? גאר גוט. זייער גוט. אויב נישט, גיי אזוי אויב דיין דעת תורה געהייסן גיין, שעלט און בלאז. גיי און טו דיין שידוך. שטעל דיך נישט אפ. דאס איז די נקודה, ס'מוז נישט ציען. כ'האב געזען פון די גדולים וואס זיי געהאט זאגט, די גמרא זאגט, די גמרא די גמרא זאגט מסכת קידושין זאגט די גמרא אז א בהמה ווערט כהן וויאזוי מ'מאכט א בהמה במשיכה. איינע פון די וועגן. so טאמער איינער וויל קויפן א בהמה האט נישט געמאכט קיין משיכה ס'האט נישט געצויגן, די בהמה איז נישט דיינס. א שידוך איז נישט דא אזא זאך ווי משיכה. ס'איז א full scam. ס'איז א scam. ס'איז נישט דא, ס'מוז נישט ציען. ס'איז גוט, ס'זעט אויס פיין, האסט מברר געווען, האסט געטשעקט די אלע שאלות דו האסט געהאט, פון דא און ווייטער, קויף דיר א שליבעוויץ, א סטראפקאוו, גיי צום שידוך. ענדיג דעם שידוך, און דער אייבערשטער וועט דיר העלפן די זאך וועט ווייטער קענען גיין. נאכאמאל טייערע אידן, מיט סייעתא דשמיא, עמער זיין דארט ביים ציון, מ'וועט נאכאמאל מיטלעבן געוואלדיגע ניסים און נפלאות. אליין געהאט די זכי', אידן האבן מיך גערופן לאדענען צו די חתונות, ביז דארטן מיט מיר פאריאר, האמער צוזאמען געזינגען, אידן זענען געווען נואש, אויפגעגעבן, זיי האבן זיך אריין געפושט צו קענען אנקומען געבן א קוויטל פארן רעבן, און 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 זיי זענען געהאלפן געווארן, במילא קוקט מיר מורא'דיג ארויס די אלע טויזענטער אידן וואס וועלן גיין ביים יום דלהילה מיט זיין מעטשעם זונטאג ביים ציון מיט סייעתא דשמיא, עמער מעטשעם דארט זיין בית אום זעקס דרייסיג מיט סייעתא דשמיא, זינגען נגאלנו מיט אלע אידן. דער אייבערשטער וועט משפיע זיין פאר יעדן איינעם שפע ברכה והצלחה, דער אייבערשטער וועט זיכער מאכן אז דבר שצער בו אצל צדיק אל יכשל בו זרעו, ס'זאל קומען פאר יעדעם איינעם שידוכים און זיווגים מיט די גאולה שלימה, און זאל מיר אלע זוכה זיין אז דער הייליגער צדיק און די אלע צדיקים זאלן משפיע זיין פאר יעדעם איינעם שפע ברכה והצלחה מיט כל מילי דמיטב מיט א פרייליכן שבת.